Si tu placa de bruxismo no se ve como esta, entonces no es una placa de bruxismo. Para curar el bruxismo necesitamos de varios especialistas y varias terapias, pero efectivamente la primera siempre será usar la placa Extra Comfort. La vas a usar solo en las noches porque no puedes comer ni hablar con ella. Sentirás algo raro la primera noche, pero después no te la vas a querer quitar. Y aunque la placa no es la solución definitiva a tu problema del bruxismo, te generará un alivio que no vas a querer comparar. Finalmente, con los meses se desgastará la placa, pero ya no tus dientes. Ajá, está muy linda, está perfecta.